Matijong ni pai isiar ni ti jomarong ki hai timung ameker Sona Ingti keso Kachelang jipan pura Kachelang Autonomous Council CM tuliram rokhang EM amarsing ti solapen EM surjorong parapan sigjit pen kerap kachohang pon. Lakhain koi singhason kaparlo ti jomarong ki hai timung ameker Sona Ingti alang ni keso Kachelang imovi pen ajok pini pherang ki aphan kachopalam the lapu henlo. Nili keso Kachelang ningka nisira ebengdolo Kachelang imovi longle phelang chainong B longhong anta chijor laplo difuan ke Kachelang damlo non ke Guwahati Dimapur le Kachelang dam nam pusi nang toilo nili Kachelang imove penajok hem dokoklo la Kachelang Autonomous Council CM tuliram rohang singhason EM amarsing ti solapen keso Kachelang inchers EM surjorong phar alang ni tumpan kachuning ni lapu henlo Neliphan nang raptha Neliphan keso Kachelang akhoros nang pitha pusi choning rilo account number 74450056910 IFSC code UTBIORRBAGB phone number 9365891796 henlo Nili somaratum chongdat sita ajoadap chodera phanchot ama tangkata pangnum thektiderlo lasineli kisuta jikaknang aretlo lasike theke dingatum nangra vekta nangra vetang jipusi chuning ripon manjapen sarlongki tokbi report karbi daily news